Dagitoy kas pakasaritaan ni Hobidi itin na panagsagsagaba kadagitoy anay lanad kadagitoy sorsorat. Tado itin na nagapuanan ni Hob gapu iti panaplit. Kas mabasa iti Hob 5 iti 1. Umagawa ka ita adda aya siya sino man sumungbat to kenka. Kadigiti kapsat adda digiti sumungbat kas kadigiti managbasol nga filosofya. So digita kapsat ngumno adda tayo iti lintag iti Dios digitoy napudno itin tayo panagpamati kas adda kadigitoy asasao ken siya sino kadigiti sa santo iti pagbawingan to. Siyempre, iti pagbawingan tayo, muslintag iti tao, kas agturong iti Diyos, kaligiti kapanpanutan na, iso di kita, kakapsat, kas adda, nga adal, kaligiti nasaya at abanbanag. So nga di kiti kapsat, nga kas, naisurat iti Hob 4 iti 3, adtoy, nasorsuwan ka iti ado, ken pinapigsam kadigiti imam it napaksuyan kas kadigiti panpanunot kakabsat ngayon na ibagbaga nga kailangan ngayon tayo amoy kadigiti naunag ay papanan na. So di kita kabsat iti mabasa ti Hob 4 iti 4 dagita sasaom siray ada iti napigsa kas napigsa ken pinatigker mo kadigiti tumtumong anakapoy. Isu di kita kapsatin na ibagbaga kas kadigitoy asasa. Iti mabasa ti Hob 5 iti city no diket mayanak iti tao iti ribok. Kasta kapsatin na ibagbaga nga iti tao no mayanak kas adda iti riboken. Kas kadigiti lapayag nagtayab da nga agpangato. Kas iti panunot nga tumayab nga agpangato kas tamot iti kay papan na kita asasao. So nga digiti kapsat napapateg kas maysa nga ulidanan ngayon tayo berberoken kadagiti napudno ano saya at apanagpamati. Iti mabasa ti Hob 5 iti 8 kumiti may papan kanya berok kuma iti Dios kasano iti panangbirok tayo kadagiti panpanunot tayo kapsat iti bangbirok nutlaen iti Dios no kasano iti pamayan ta iti Dios garod iso itayat nga iso amin akadadakkelan ngagturong kenkuana di kita ket iti Dios italek ko kuma iti panggep ko kasta iti kinuna idi ni Hob kas napudno a panagpamati na. Iti mabasa iti Hob 5 iti 17 adtoy nagasat iti tao ababalawen iti Dios gapuna ti kaumsyon iti pannusa iti mannakabalin. So di kiti kabsatin na ibagbaga aka kabuklan kadagitoy asasaw kagturong kenkuana. Kay iti Dios nga rod maysa nga espiritu nga awan iti nakakita kenkuana no dilaeng dayay naggapu kenkuana iso ni anak na may bagbagana nga iso niya pong Iso Kristo. Di kita kabsat ti kabuklan kadagiti asasaw kas panaplit iti sasao daytoy akay papanan na. Ket agyamanak kakabsat di kitoy ngayon nakipapaabot kada kayo kas adal naggapu iti Dios gapu kadagiti linaon iti Biblia. Ket agyamanak iti Dios Ama ama
kabalin sa amin. Amen.